أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, kala ka wawɗon heɗaade men e o radio meɗen Laawol Kisal ɗo, ka Facebook e ka YouTube. Haray musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ko aljanna. Yo Allah waɗan, waɗa on kala heɗiiɓe nde yewtere ɗo, ndaaroy nde yewtere ɗo, saakitoy nde yewtere ɗo, jeyaaɓe yimɓe aljanna. Mi torike Rabbul Ibaadu on kala, kala saakitoyɗo nde yewtere ɗo kadi, o saakitiri nde sabi Allah. Yo Allah ittan mo annde e sohola aduna e laakara. Si ko nawnuɗo, yo Allah on ndikkin mo. Si ko maapiiɗo, yo Allah ittan mo annde. Si ko mo maraa, yo Allah on okkor mo. Si ko mo marɗo, yo Allah on ɓeydan mo. Si ko mo mawɓe mum wuuri, yo Allah pooɗu balɗe maɓɓe, moƴƴina battanɗe ɗen. Si tawi ko mo mawɓe mum faati, yo Allah waɗu ɓe ka Jannatul Firdawsil A'la. Si ko jogiiɗo zurriya, yo Allah fewnan mo. Si ko mo jogaaki, yo Allah on okkor mo. Si ko jogiiɗo moodi, yo Allah feppindin ɓe. Si ko mo jogiiɗo ɓeyngu, torki Allah, yo Allah waɗu barke e dewgal ngal. Si tawi ko mo jogaaki kadi, yo Allah okkor mo sonnoojo huloowo Allah, okkora oɗa kadi gorko huloowo Allah, okkora ɓe zurriya wuura ɓe waɗa ɓe barke. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko lanndal heewi lanndeede ɗo, ko ngal mi faala jaabagol ko ɓuri e raɓɓiɗude. Ko honɗum woni ɗum? Haray no woodi buy e neeniraaɓe e baabiraaɓe nodday ɓe lanndo. Ɓe inna haray hiɓe jogii problème moolnaaɗo hakkunde maɓɓe e fayɓe ɓen. Fii honɗum fayɓe ɓen yiɗaa juulugol ngol? Maa ɗum hara fayɓe ɓen hiɗon weldi haa inna juule. Maa ɗum ɓe ƴettantaa hoore maɓɓe si leere yonii ɓe anndita ɓe juula. E ɗii julde nden hinaa priorité e maɓɓe. Juulugol ngol ko problème. Si tawi kadi yehi haa ɓe juuli, ɓe juuliray no ɓe juuliri woo. Jooni non, haray ko ɓuri moƴƴude e fow ko annabaaɓe ɓen haanaa ñentineede. No woodi annabaaɓe ɓen kadi torinooɓe oo du'aa ɗoo kadi fii ɓeynguure maɓɓe nden, fii zurriyaaji maɓɓe ɗin kadi. Haray enen kadi ko woodani en ɗin du'aawuji ɗi ɓen annabaaɓe torinoo fii yo Allaahu on tabintin ɓe e julde, tabintina ɓiɓɓe maɓɓe ɓen e julde nden. Haray enen kadi ko ɗin du'aawuji ɗin haanuɗen toragol, toranoo ɗun ɗon hoore meɗen, toranoo ɗun ɗon kadi haray fayɓe meɗen. Haray non ɗin du'aawuji ko on du'aa himmuɗo, ko on mi faalaa anndintinde ɗoo hoore an, anndintina musiɓɓe julɓe ɓen fow, wonande kala jogiiɗo ndee satteende ɗoo e ndee annde ɗoo ka ɓeynguure makko, hakkunde makko kanko e ɓiɓɓe makko ɓen. Sabu na ndee ɗoo julde, farillaaji ko Alla farli e hoore meɗen kon fow ko ka hoore leydi ɗoo woni ko farlaa. Ammaa julde nden non, ko ka kammu dow gaa woni ko Alla subhaanahu wa ta'aalaa farli nde julde e hoore Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray ndee julde ɗoo kadi, ko ndee ɗoo woni passeport o yawmal qiyaama. So a aroyi yawmal qiyaamati, tawi julde maa nden nde moƴƴi, nde regili, Alla subhaanahu wa ta'aalaa himo waaw maa yaafaade ko lutti kon fow. Kono so a aroyi yawmal qiyaamati, tawi ndee julde ɗoo nde regilaari, nde timmaari, juulaaka no juulirtenoo non, juulaaka e saa'i mo juuletenoo non, haray tigi tigi on haray hay huunde moƴƴaari. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawmal qiyamati as-salah." Ko jiyaaɗo on adetee hasiboyeede fow yawmal qiyamati ko julde nden. "Fa in salahat salaha sa'iru amali." Si nde moƴƴii, haray moƴƴii denndaangal golleeji makko ɗin. "Wa in fasadat fasada sa'iru amali." Si nde bonii kadi, haray denndaangal golleeji makko ɗin fop haray bonii, yo Alla on dandu en. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki kadi, "Al ahdu allazi baynana wa baynahum tarku salah." Haray dey ko woni hakkunde meɗen enen e maɓɓe, ɓe wonaa julɓe ɓen, heeferɓe ɓen, haray ko julde nden. "Faman tarakaha faqad kafar." Haray kala accuɗo ndee ɗoo julde, haray tigi tigi on o yeddi. Ɓe maaki nokku goo kadi wo as-salatu imadu din, wo julde nden woni dosɗal, tugalal principal wal ngal wonande julde nden. Wonande diina kan, afwan, faman aqamaha faqad aqama din. Kala ñinnuɗo julde nden, haray o ñinni diina kan fow. Wa man hadamaha faqad hadama din. Si tawi kadi julde nden nde yeeboriima, ya anndu haray diina kan ka yeeborii senngo maaɗa, ɓay diina kan ka yeebotaako. Haray kay ko innetee goɗɗo ko julɗo, ko so tawi ko o juuloowo. So o juulataa, haray wonaa o julɗo. Jooni non ko du'aa hombo haanuɗen toranaade hoore meɗen? Ko du'aa hombo kadi haanuɗen toranaade ɓiɓɓe meɗen ɓen, fii yo Alla tabintin en, tabintina ɓiɓɓe meɗen kadi e hoore ndee julde? Sabuna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, si tawi goɗɗo yehi haa julde nden, o ñiiɓi e julde nden, julde nden haɗay mo e waɗugol bakkaatuuji heewɗi. Ko ɗum Alla daali ka deftere makko, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un." Wo annde de nde julde, Nde haɗay immorde e jeeno, e pankareeji, e boneeji ɗin fop. Si goɗɗo ñiiɓi e julde nden tun, julde nden sakkoto mo hara waɗataa ɗum ɗon fop kadi. Nde julde kadi ko laɓɓinaynde goɗɗo e bakkaatu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ɓe innanno sahaabaaɓe, ɓe inni yeetee lan, hara caangol ilayngol hino rewri e dambugal goɗɗo e mooɗon. Hara non o loototo e ngol caangol ɗon nde laabi jowi e nder ñallal ngal. Ɓe inni, est-ce que hara tuundi luttay e ndun ɓandu on ɗon loototooɗo e ngol caangol ilayngol nde laabi jowi e nder ñallal? Oo ɗoo tuundi luttay ka ɓandu makko? Sahaabaaɓe ɓen fof ɓe inni, o'o waye. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ɓe inni, awa ko wano non kadi, waqtuuji ɗin jowi, si a juulii ɗi ko non woni ko laaɓirta e bakkaatu. Si tawii a salligike, ka gaynuɗaa salligaade ɗon, toɓɓere sakkitotoonde nden iwde ka ɓandu maa, maa toɓɓere sakkitotoonde nden yoorude e ko salligiɗaa kon, ɗun ɗon yaadii e bakkaatu maa sakkitiiɗo. Si a juulii kadi fana, a juuloyi alansara, Alla yaafike ma bakkaatu hoy koy waɗɗaa hakkundeeji ɗon. Si a juulii alansara, a juuloyi futuro, Alla yaafike ma ko waɗɗaa hakkundeeji mon. Si a juulii kadi futuro, a juuloyi geeƴe, Alla yaafike ma bakkaatuuji ko waɗɗaa hakkundeeji ɗon. Si a woɗɗitike bakkaatuuji jeeɗiɗi halkayɗi ɗin. Jooni non, yewtere nde wonɗen waɗde ɗun ɗoo fow ko mi yewtani ɗon ɗoo ko fii nafoore, importance ko woni e nder julde nden kon, seeɗa e muuɗum. Haray nde julde ɗoo, yo Alla newnan en nde ɗoo nde regila. Wasiyeeji jeyaaɗi e sakkitiiɗi ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wasii fewndo ɓe maayata, ɓe maakuno ko as-salah, as-salah, wa ma malakat aymanukum, julde nden, julde nden e ɓen ɓe jeerɗon ñaame mon. Haray non paykun, paykun fuu paykun ko yo ekkite juulugol ngol law. Nde mo juulee jooni, addee ɗon, hay si tawi o wanne o takko ɗon, hay si tawi no woni fuɗɗete tun o yaha, kono yo holle juulete. Si ko jiwun hara mo marana tiggahun e robe hun timmukun, kun o ɓornoto, o annda kun ɗoo woni tenue on fii juulugol ngol. Si tawi ko gorko kadi hara mo anndi o ƴettay kaftaani timmuɗo, haray fii yo daro juulugol ngol. Ɗun ɗon hollay jaka ɗoo o naatanii huunde mawnde. Si tawi ɗun ɗon feƴƴi, o yahi haa duuɓi 7 ɗin, hara onsay o watte hannde kadi holleede moƴƴa moƴƴa, kono o piyataake. Si wonoyi non haa o timmini duuɓi 10, wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri non, haray hannde kadi so o juulaali, haray ko yo piye, kono hara naa piggal sattinay, tampinayngal mo, bi ma'ana ko hulɓingol mo, pina mo. Ko ɗun woni ko faandaa ɗon, naa sifa ɗeya pigge ɗe annduɗen ton, luuboo barmina, la. Lislaam on jaɓaa ɗun ɗon. Ɗun ɗoo fow ko yo waawu julde nden, julde nden tabita ka ƴiiƴan makko, ko adii o hellifeede. Jooni non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e annabaaɓe ɓen fow ɓe torino. Annabi Ibraahiima alayhi salam. Oo ɗoo o torino du'a, o tori Alla yo Alla on tabintin mo e julde nden kanko e ɓiɓɓe makko ɓen. Enen kadi, si tawii hiɗa jogii satteende, hiɗa jogii problème an e ɓiɓɓe maa ɓen, jiwɓe ɓen, maa worɓe ɓen, maa an tigi, maa moodi maa, maa ɓeyngu maa, hebbin tororagol Alla subhanahu wa ta'ala oo du'a ɗoo. Wi'aa honɗun? Rabbi ij'alni muqima salati wa min zurriyati, rabbana wa taqabbal du'a. Oo du'a ɗaɓɓo ɗoo, o juutaa. Rabbi, Joomi an, ij'alni, mi torike ma waɗan, muqima salah, ko mi ñinnayɗo julde, maa ko mi ñiiɓayɗo julde. Wa min zurriyati, e geɗalɓe an ɓen fow, e ɓiɓɓe an ɓen fow, rabbana, Joomi amen, wa taqabbal du'a, mi torike ma jaɓanan nde toraare nde mi torii ɗoo. Ko du'a ɗoo haanɗaa janngugol, insha Allah, mi fillitoo mo, Rabbi ij'alni muqima salati wa min zurriyati, rabbana wa taqabbal du'a. Oo ɗoo karamokooɓe goo wi'i jooni, yaa janto mo, yaa wirdo mo nde laabi 40, ñande bee ñande, haray hino selli, duumoɗaa e muuɗum. Fii honɗun torotooɗo Allah subhanahu wa ta'ala ko yo duumo. O duumo e muuɗum, o duumo e muuɗum, insha Allahu, Allah nanay toraare makko nden, Allah añanaa o toraaka woni. Haray oo du'a ɗoo, wata en fijir mo, ko Annabi Ibraahiima alayhi salam, ko oo ɗoo o torinoo. Ɗen anndi non oo ko annabaajo, ɓiɓɓe makko ɓen kadi fow ko wonnoo ko annabaaɓe, ɗun non ko Annabi Ibraahiim, Annabi Ismaa'iila e Annabi Ishaaqa. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah tabintin ɓiɓɓe meɗen ɓen e laawol Lislaam. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala ɓe ɓiɓɓe mun duumi e julde nden fow, yo Allah on duumin ɓe ɗon. Tawa ɓe alaa julde ɓen fow, mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah newnan ɓe no ɓe waawata juulirde. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on kala saakitoyɗo nde yewtere ɗoo ka laawol kisal ɗoo, yo Allah waɗan mo njoddi aljanna, wurna mo zurriya makko, waɗa barke e muɗum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.